11 уйӑхра Шупашкар хулинче ҫул-йӗр ҫинче 361 инкек пулнӑ. Вунӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 422 ҫын суранланнӑ. Ҫул урлӑ ҫуран каҫакан 27 ҫынна машина ҫапса хӑварнӑ, вӗсенчен ҫирӗммӗшӗ ачасем. Халӑха асӑрхаттарас тӗллевпе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем час-час рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем хула урамӗсенче йӗркене пӑсакансене тытса чарчӗҫ. Ҫак хӑрушӑ инкек раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкар хулинче пулнӑ. Афанасьев урамӗ чарӑну ҫывӑхӗнче ҫул урлӑ ҫуран каҫакан правилӑсене пӑхӑнмасть, светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе пӗр шикленмесӗр утать. Ӑна тӳрех икӗ машина ҫапса хӑварать. Телее, арҫын чӗрӗ. Энтузиастсен урамӗнче пулнӑ ҫул-йӗр инкекӗ те пурне те калаҫтарчӗ. Лада Приорӑпа пыракан водитель ҫичӗ ҫулти ачана ҫапса хӑварнӑ. Ача светофорӑн симӗс ҫутипе каҫнӑ. Водитель ҫул ҫинчи хӑвӑртлӑха пӑхӑнманран ҫак инкек пулнӑ та. Дистанцие тытса пыманни, чупни, тимлӗхе ҫухатни, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑн аякра пулни, васкани, пӗлменни. Паллах, кашнийӗн сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Ҫапах йӗркене пӑхӑнманни нуша патне ҫул хывать те. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, инкек ытларах таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан пулать. Не нарушайте правила дорожного движения, переходите в строго установленных для этого местах. Берегите себя и свою жизнь. Ҫуран ҫӳрекенсен ытларах ҫутӑ тумтир тӑхӑнма тӑрӑшмалла е тӗттӗмре кӑтартакан паллӑсем ҫакмалла. Кун пек чухне сире водительсем аякранах курӗҫ. Хӗлле уйрӑмах тимлӗ пулмаллине аса илтереҫҫӗ ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Ҫуран каҫмалли каҫӑсенче ҫын, ача кӳлеписене вырнаҫтарни те водительсен тимлӗхне, яваплӑхне ӳстерет. Черетлӗ рейдра ятарлӑ вырӑнсене пӑхмасӑр ӑҫта килнӗ ҫавӑнта ҫул урлӑ каҫакан чылай пулчӗ. Кашнийӗнпех йӗрке хуралҫисем калаҫу ирттерчӗҫ, ҫӑмӑлттайлӑх мӗн патне илсе ҫитернине курӑмлӑн кӑтартса пачӗҫ. С наступающим Новым годом! Берегите себя, больше, пожалуйста, не нарушайте. Хула урамӗсенче халӑха ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмаллине асӑрхаттаракан автобуса та курма пулать. Вӑл эрне тӑрӑшшӗпех ҫӳрӗ. При поездке и водители, и пассажиры должны быть пристегнуты ремнями безопасности. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.